בקריאת הכתובה בכבוד. בסימנת אבוב מזל הים ומלחה שמע על ים בשעת רצון רווחה והצלחה מצא אישה מצא טוב ויפת רצון מאדוני ייתן אדוני את האישה הבאה אל ביתך כרחל וכלאם אשר בנו שתהלם את בית ישראל ועשה חיים באפרת וקרא שם בבית לחם וביתך כבית פרץ אשר ילדת בר יהודה מן הזרע אשר ייתן אדוני לך מן הנערה הזאת יברכך אדוני וישמרך יאיר אדוני פניו אליך ויחונקה יישא אדוני פניו אליך וישם לך שלום בשלישי בשבת שמונה ועשרים יום לחודש מר חשבן שנת 5779 לבריאת עולם למניין שאנו מונים פה מיה עמק חפר תיפלי ותיכונן על הנשא הדה החתן המפואר תפארת בחורים והדרם היגר נתנאל יצחק בן אלבט למשפחת סונגו השם משמרם בחייהם אמר לה כלון עם הילד אביב ויחלת חן שלווה יהודית נחמה בת מיכאל משה לבית סיד השם ישמרם בחייהם הבני נעמתו בפרס והחרגל והסובר והחסייתי יחי גלחת גוברין יהודאי דפר חינום וקירים וזנים פרסים וחרגל וסוברים ומחסים יד נשאון וקושתה יהי בנה לכי מוהר ודולה לכי גסר סוזי ונתן חזו לך ועלה עם דולה לכי לסודה לכי וסיפוקי חמידה לתיקי גאורך כל ערעה שאת קראת הדבר הבית לאיתו ודען ידון ידן על הפנסח חוסר שהוסכם ביניהם עודי חתן הנזכר שקיבירה ועלו ובאו לרשותו בן מושלם הצופרותה אחרונה נוסיף לה יום מדילה על הסך הכל 156 אלף שגלים חדש וקנינה החתן הנזכר כנע גמור ושלם ונועד הגשר מתנבח מעשב כראו תקנת חכמים זיכרונם לברכה על כל הנזכרים עליו גשם וגם נשבע שבועה חמורה בתקיעת כף על דעת המקום ברוך הוא ועל דעת הנשבעים באמת לאשר וקיים את כל הכתבה עליו ושטר כתובת הדע בלתי שום שינוי תמואב חדך פולה כלל בעיקר וכל שריר ובריר באמת יציב ונכון וקיים נאום ישראל בן הרב יצחק בחסרה עד נאום דן ניסים בן רבי ראובן אפריאת עד חזק וברוך